Nessa. Brana, tá brónar fi weet a dú me leit nicht hana. Tá brónart? Ja, tá brónarm. Tá brónarm gur armsta hitch an iden in chachwit. Ní mar brón dá leid ar a bharni. Níl brónart an isteach an irid. When tú soltas. Ag teach le chuid breige beag a súracha. Here one me. Ó nar bháin an is. Tá ommarcha had námart. Bhí tú ag súla cuasa íon níos masas ar mé héin agus líam. Ach tuigim de chuid clásíochta. Ní higgin tú. Tuigim go ríomhá. Cuireann sé olcart nach bhfuil líam an rá latsa a bhfuil sé an rá lumsa. Ach ní ormsa tá lucht a bharní achart hain nach bhfuil grá ag a dit. Mar níl onatach bitteach walíseach. Ní gá réitse bheit a chuid eibrig a cean uair ag lic. Wel, dan ceart sa méid sinad. Nach mé na gcónaí. Béidir gur cheart chuing fille ar an lava. Agus úlsa go le gobar chuid a binne? Ní an imagine bháin má peocht difriochta, agus tá rud in níos tábhachtaí ná ponciúlach sa saoil. Willinis. Mar hampla? Mar hampla. Bhuiin na bheile chéile. Agus arglán héin a bhain. Fálín, nátá sé seo ríist. Brenna, spirála man chuid na déananas tú muide bheile chéile. Ach, nachhfuil sé bag an íonar lua. No, níl sé. Cynnych le dúirt sa dochtúlinn? Dúirt sé fannacht na fe sé bhí ar a leid? Dúirt sé freisin gur beag an seans go dólach an wat cena ríist. Tá mis réis. Ní ná a bheith tre let stoi. Tá sa go ben rud is muir a dáin se heistín swim na páiste ár go chéine bhain. Ach, ní ná nach go híróir an fannacht sin na méid. Agus cén óra hasí tosa den bhan rud a híróirt. Cechúil Vanessa. Chfuil dad ormaidin? Agus cecha bhfuil peta beagheadeo, ha? Mi ceap goil sí tarseach na chodal sí róháthair. An créúín. Mu stoi Vanessa stoi gan airíonn sí bhlíam. Tá ní heachta mar sin aránis, tá an bhúil sí ansásta se nach linne. Tá ceart a feidir. Ní féidir gan mach na bhíonar na cuasaí seo. Ach ní bhéon sásta sinna admháil do bhir arna. Nachhfuil sama bí méon sa mád céanna go minic. Hello, Sib. Hi, Ward. Right, we'll burg omsimacht. Tá agi in is ceir a hadí na fia. Tás go cinnte tu nach bechas. Ní heí na tena móid bhaine cheappain. Tá fis márachaí go mám sa tasa ar na cuasa sin. Right, mar sin. Slán agi. Slán Vanessa. Ní saine cen tan tá sí sin á go bhar báistínte. An go bheith fiice tá bhálacha déideú na fócaí, ha? Lollipop! Put the coffee over and show. Ítach a fád. So mór na siúla aniu. Neil. Vince. Bwalm large laffy rud a kint mas féidir. Leonard. Shimiad. Céirtá Jane ag an is. Chur sé me anam haach I cheanna sem lá clia. Is fiú cóide agad in is sé. Ach nista sé ggéir go gur mé náit ras an anam hain. Cén fá gnéana sin mas lete? Well, ní me cínta go ddíireach ach thug sé go mé blintó hin agus daibe sé go cruúla na cheannacht. Well, lochíh lí tá tú didir le chuineáil. Ach, níl sé go héasca sin, teign tú hain. Is leat agad hin éideach aíonn tú mí chompórdach faoi. Well, ní hin an dá chás. Ó sé maithir. Nu chur sechar ar a dúil. Feic ar báisih. Má cairí na fi lenín bá. Dína tá sa bainisteúir más se po seo fós nach níana sé lenín. Chéal na bháile. Tá sí leí me de hena hen. Tá mar seanú féidir nach gá éirí éshfuir cinint. Baidir coch léimí na bhhail ar nó. Déasta tí sin áte ranéntí. Tá feit san móil nach me sí me líam sa sipa seo. Ó féidir na habar sin má fear. Os sa bhfuil gobert chuisteach san áteáin. Má cairí na leabhar bá. Ja bhfuil féidir
Le go le ba sin seáinte. Ha? Jo fan ik meach an temperature ke bhile. Fuib súile. Kes a spotíí sinna rá? Ó jeúla feidir tá. Bear an feidir fiachir dochtúrá í chepaint. Ó mis is cinnte go siúráilte bhile. Cepa go mata sa? Anú thug me lelaí paptí me a béh haanna. Ó ní chepa ní feidir. Ní sibin, Tá má mógus de ón seo. Brennagí tá efn na bhád níos fearnis. Mu sé efinn má buch íon ceachí bhiltús mar mó bheiceá go má. Fer ní beidir go bhar an lá bhí an se mar tá grí semach na crackan. Ó féinní bhcht. Má cairín daine breanna feidir nairim dé chuir fi dochtúr. Go lehhaid sibin, imá muid. Tá efn bocht tíach hééisíocht as tunas. Sví se tnúg mór an bhá mógus iad ó eáil. Ach léir gohfuil sib se rochrógach le ard behurtar. Chréip sa bhar ní mar sin natá sé ní seach tháinig tú ag drochán. Gil fe me sin cearcha leir. Ehe, Gailen se díad é jo má bochadí. Go lehhaid sibin, Tá mu a gimocht. Lá mána segaid. Verní. Sin reiceach bhrátá. Prostaintí gur an páiste sin tí, sní ráhána sin. Má cairín lení benna feidir chuir fi dochtúr ní stíra. Meú bhfuil na far an glucha Vanessa dús, Tá a chiúil sí héna agus dochtúdí. Cara a hón. Tá mé tí thuseach do bhuiid cliffií. Rud na dginn si a go chuann si fánar an 1000 euro dhéana an pósta seo a háháil. A bhhaile ar fad an rud a bhí a gceiste a dhéana. Hello, Lús narún. Ba haid fadar, Ba gach rud áráis? Ó, ok. Fecim. Right. Se rocha mé ná níos tíirech. Jé, gur má a fadar slán. Bhfuil cimí cheart? Ó, brán ar bhacha cá méach leirech. Tá fíhras ar fiad. Tu mé rá lús a bheith sean san. Stocha nach bhfuil annach mór ag ginine scéal mór de rudí. Bhfuil ní le naibbe sin. Tug heb cimméid am hestansuit. Feici mé báil sih. Tí dún am heile go flaithú lomsa do mna cuairtú am sír. So? Well, bhí sé deasta bhú muidir lígin ar a hiarna. Túm éig Vanessa me go méid le mé Janjo. Méid, luint me sinna méid. Ó chun létá ag tíim sin. Ní na martá se. Tásúlam go brudí machte. Ag ní sé éca post a glíam dú ar chluise. Á sin má te chud anna daoine nalas acunar a tan tehaú. Mutas a céad fi géad cínte gwachtú líam agus ceirnétí. Tí tinsmaid go dtí hanig me. Go tír a haíonn si breagtaid. Bú tá fanne rudan setar a léiche? Dú burniúirt cinn hena hain. Dháil dá má sa cíní rinne faú dá bhecatí. Ra sé caha níos? Nírá léúí nírá. Besú cheartta rud cinn teir an dochtúr de Vanessa. Beidir gur allergy atá. Ó bhhaid an beidir go allergí. Thug me se cúpla lalaí papte. Á ná bí bor fu sin fadidir. Ní ar an gur siúcras cús le seo, se bhí siúcra i hena hé. Ó, tá brn an go mé máil. Ce tarí? Tá fiabhras. Donna cinnte ar garlín be go cléúín as tá sí lán le réis. Ar sin bhrutíirecha tarra. In clétfuín bá. Bhtína chun tú seúráiltír. Ce fannach mena chun sí feice go mena ceanam. Bháil an nuirtsinna gáilhhaile agus i chud isteach an siomla doracha go me sin anna dúna choána bin tú? Bestú na cheart an cóléis cinnte le an dochtúr mar sin héin. Well bhir nu rinne mé sta ar homeopatí sin rud cean céine molla dúne dhéana gas mar seo. Sin bhna ceartig séire. Is, cup of coffee. Bhainte. Angela, a bhéit me se anra agus capar le cáis agus haim se heile. Cinnte bhar man nuas a go da. Hi, Declan. Hello, Gina. So get a léo. Gina, ní féidir le tín seo. Ceirt? Ní me gur an áde an tarin. Ó, nach bhfuilinis. Tás a go mai sin. Yes, tás. Ach nílas am cefa go is a háisteach lumaniuh. Is féidir het láutlan go paibli, you know. Ní hé go tá eile ar siúlaine seo. Bhil tá rud a cinint eile ar siú lamsa. Ceirt? Tá me bóla le a bhain chéile. Na an lón mar hálinse. Oh, Jesus. Ja. Agus dar an mí compórteach. Tás an seo castalí nar hagann sí isteach.
Ní me sé gur casta le siúdach an erid. Tá brúnú. Tá me sé tí thuirseach chun chuir géil seo. Tágus miseach. Cén ráhfuil tá an fiáir? Ní éon ábhar náda me sé teglin. Arim chud donna. Fríá le teglin. Ní me ná an chu sos leis sin ag smú. Rianna. Hey, call tú gáil? Could you fit alone? Ó, Caim seo gimocht. Rinne me derma ar a chéint. Seo? Tá brónar. Bích lón deasad. Céim níirt bhí sin, Dina mis sé. Sin ní éartad sir. OK, slán. Deirdre bhíán, tá sí gobar de meachar a lás hir. Tó? Ní nánach go cheáil sí dinar dhéanana chun ar fád a nacht. Dina mis sin na háit sé. Well, nach tú atá go jazz. Coile, tá mis a chuna goit. Ítach. Hey, Stor.
Hé, rud ag mi cheart? No díl, just tug go leor obair leis an am. Tás mí sé an dinner. Rihanna, tá sam go rud a cin mi ceart. Cin fannach leirlam faoi? Níl an ámad Lord Lubs a dead. Tá a rógan ócha canna Susie an Tomalig. All right, níl sé sin feráte. Nach digin tú stór. Ní rá mé an sin le Carol an Nancy. Ach, leid ceapan gur féislam Carol le Susie. Yeah. Tá sam. Tá sam. Níl sam cad a mícheart lom. Hey, cuille stór, cuille. Rihanna, is tú grám a chrí. Tá sáid sin nach bhuilis. Tá sé mám sa bheith gimocht. Car mi sé láibh chu steafós. Tá muid na gobar freisin begus dat. Well, slán agéis tá sú an go méid látarú agé. Slán chrí. Rá. Anramán súl agus consiasach nach gart sa tá. Tá sé mar sin op mit dar scan. Tá aithna aga bhar chéile ó bhí sé bhar scad. Ó ja. Tá mit a siúlaach le chéile sul an nearna mit an ártest. Agus an sin, chun mise amach ag obair ina chud fís íoc agus chun an marta goinna cumad bio in rire. Caigra sin an chrúart. Ó, ní rá an éair. Agus níos tam job hain amsa ag déanamh rudí bhfuil spéis a gomsa antap. Ní éach mit benní sásta. Katrina! Dín gur fád an bris a lán a bhí go inne? Ní bhhainn se beg ná mór letse. Cad a bhís nó nach míns siúil amsa an lón. Ó, cantalach. Éisle má fearr. Tá cuairmí armsa nachhfuil ortsa a chans an láir fád a slíime a thart radio sa meach chorin. Chumilm do sciile don. Tá tu a chur elcar am inis, Katrina. Sam si crothe le feitis. Johnjo, híle goach níos mú cé letse, na bheith crocha háart leis an mobbarún sin. Mae cynt gwyd siw bwychyd. Mae biag o feb bwych. Cys nes ys cosur na mae a chwntar all yn newish yn Vanessa na an job I ienuv. Héis sin carry on agus an chrá ar fad. You know, mae chiap yn mecanish gymryd mis yn ysglofi ege, oedd a dol y mŵr. Bear plan B all, agus e all gysgypi. Take him rwyd. Ni féidir a hawlwch o tersiúl sta lá I nuffig an hackni man o taia der. Agus gohora mas roedd e gwyd job elagad. Mar sin hyn, ta si das taciach da hort at 40. Siachas a fel at hain sy'n amas mô ta si tastal wet. Yeah, stocha. Sláinte. Sláinte. So ce chuid sé rénos? Tá sí mar an créúí, tá sí na srán a chola. Ar na dúsí mar sin. Just arbla gur a háart agus go gur gluich marchar. Ha? A sín páiste tá na chola. Tá Vanessa was a staid nach ráit ar téirí bhí me. Hiya, Mac. Mae cwpan te at? All right. Jyna mis yn te mar sin. Ha caca mynd ys dyn sioig moed nad cyn. Gurmatas búris deach. Branamach, bairm sa cúpla lá hógáil séir, go bhaig fia ar an freitíach. Tá tú tá? Gur mína mátas bheith tiiscnach. Is mór an trúg neach mé ráise an hackní a chorbe, níl meach a thuirt triblóid is ditse. Ar a seafáid. Séint go bheis. Tá nús na good old times. Mis yn clán. Jo mis sin. Tá Patrick fósáil a bháid. Bhemni, ceach I bhfuil tú. Ní mis ásta leirte sin mitteach sin. Well, u tú cínt nach gíte de fíne tá sí. Cén fá? Ceapan tosa garba? Hai. Chol ma gwyl yn fryt nach ar ie. Tá. Nôl sy'n cwpan te? No, ní bheith am sa feidir cam sin mocht. Feice mar sib. Slán a bheith. Gurmí magad Susie. Siach go hálinn. Ní tá a mícheart leis an garlic bread an airad. No, ní tá é. Just nó láir sin Jamie Oliver, ha? Tá sé inta blasta. Hey. Oh God, Mac. Níl sagan wain was fáca. No, tú tá. Just, you know, hiab me go meún seo níos luúthe. Well meisteach ag Vanessa mar bhealch. Feiceil go fia dena. Oh, right. Agus? Bhaid níos fear. Tá me cinnte go bhfuil
Range bí a fágus a fota. Ja, tá ní nach sem. Heb toch maar shower. So, well, tá bhád níos mú is dúine. Tá mar in na colas a chahirir le taobh lab a fia. Ní ra sé de crí am í gúise. Na mar sin créú bín si chu ach ní an tí an dacharit. Tá sam. Meditation fuór? Fan me chu mé kit le ríist. Cogur a Vanessa ce fuir an chean spesin ar bháil. Gur a geistad? Well na tú dríim láhann sin go bhharnaí. Cada? Just Bernie am mna chuid gná clasíochta? Ha? Cén chuí, eh? Dinne si breig dom fri líam. Ha? Dinne si dom gra rud a cinnta goráid ra héine agus Círa. Círa? Cén fáinarach sé sin? Ceistá, nach bhfuil fragram sorry. Cripes. Il me gur Bernie ansástan al síl gur dearmad gláidan tu go líamach i rá seo? Ní cheapan go dorló sé sin go deo. Mágad tú. Tá sé fír. Ní bhaid aine eile hosásta le bhirní má bhris méid suas. Agus seans mag a bheici sé é freisin. Á díalinn. Níl rudí chu donna sin nátríhfuil. Ní siad róhá le bheith fíornach. Ach bhí mit thos sunna ar dúspáire. Mar fannin sesin an muith máil hééis bheith obair sa bhar. Tá mé se fágal am héin le fiads tá sesin an muithar an téir leis na lads. Dhéarna sé iirecht ar bit job cearta áil. Tá sé ar nás bhfuil a héanhaín caiilte aige. Á sé díalín is muide. Na cáil de bhisteach a Vanessa. In seo me sé scéal go sin níos réite tú. Dí mi se go má le fáin an tíl na chomin go méid cáir dús. Tháinig sib sé tríd? Chanig mar réite réigen. Chréibs spag nach ramáid i mí ag fearil. Bhí me mar lebetí ceart críochna ag an nám. Is spag naid i me síle cuim. Agus an gapan dú go mai arm sa goil fada sin le go ducí cíle rá ag líam. Vanessa. Síntacha cailíú. Agus tá ag líam má sin. Níach sé bhena amad an chamór na stór. Nelas me nglacan tú johad an éhaideach, fan mai seo idir ogan na hogla. Gur mahead. Ceach is dealach rinn sus le siúd. Dá is fear le chun súlachaneal ar Daniel na fanad measar a cógareachta. Gait tú súl dhéarach an ealir. Rúdan tead mar sin. Agus beidir go heartta chéna rud cíarnaína. Hai, go te bommote. Sin a bhrá soganne. Arg! Héna hefrach. A bhrá lotto. Wak jy locht. Tá moet sefyd. Mae'r fair play at hyn. Fi samar i af gyda achlag yn mewn borsort. Fos gadi yn ystwynish. A fo bod diolch champagne ag as goglan. Catch what a ticket. Ticket, ticket. Mo sé mo dhé mín bocht. Ní ra mór an téstudío bh go fád sáin se leis na mar áfeidir. Aras, stopháile. Ach bhí ar má. Bheith cinn tú Bernie agus Vanessa sin, ceannach ab níos meas an ceannaile. Go ná cheo beo dínaimrí go bacha tain. Agus tá mé siúlatin is freisin na feidir ná ghlaí Vanessa líamín. Le níonseach do gur an bhortína chuir fia. Agus ní sin ceart na cóir feidir, mar bu cheart íseach go nahir má tá fáiste tí. Nó ní luisiir bháide, má níor sí gar bheith chuna nimríir ná ra gá leis. Bhfuil bu cheart líam a bheith chuníir in neol sa feidir. Chan cósain. Nach méidir gur nálar i géad flin le bheith sé sin. Bú sa dtíon sme feidir, glíime héinir. Céit fwy néitse.
As am is. Over in tíl chun me isteach sa tuile. Nes. Go dé seo? Ha? Tá seo contrailte? Tá seo efer haar so gonne harpi? Ceach chi gath bheith controlte. Rydyn ma'n hybrwch i cénig yn ystwy'n chael y hechtyn, ceach. Ceach chi gath i di siarw. Sin ceist wai, en sias a dwsa? Conw so crochwyd agos o aram dol o mw. Si a walach dys cwsle sio. Aw stad yn nomwyd i sin. Gwaith y cogor, ceach chi daid let yn hybrwch i arw. Ceach chi nôr na tŵ, ha? Haib gwydic na tachta. Haib. Biach dys o cwrw mach am ac. Nws tŵn ched chorpal feis y gael yma hers. Tá sin na ceapar dunas ná a bhúin leis nach féidir sé gur tos a bhíán. Bhaint in teart tart an seo, crán gur neisiúnt? Well, nílas ach go fós ach díú cean na ticéid sa siopar rénos. Sa teapa seo hís?